Juju bekkunore, ami aja guri tumi bekkune gom ago. Ar degor mui emon ekkan jagat ecchung, mor loge ecche di age, mui ta porisoy hakke guri dim, begottun hakke mui hong, mui personally ecche bojoman huji, because edikke hula jagat, edikke dol ekkan jagat, seyo aro ede loge noi, oda loge noi, special guest ar special, begor, hi jani oi, Hojpei singer, bortomane trending tar ganun, specially tumi sunno Donobi. Se Donobi ganor singer bo mo loge age, ecche amar podcast-ot. Tare ami dakkei, amare te na no gore, ecche tar mulloban somoy dinei ama mujunge aji lage. Balokkani hoda biji guribung. Te tumi loge thago, mui haman ekkana, I mean, amar podcast-or je session-nu mui continue gorongor. To ta nangan olode Dimpi Chakma, Dimpi Di, mui Di dagong. Te Di, gom agot? Oi, gom agong. Accha, te Di, bekkune do sinon tore. Even mui nijei tor ekku big fan, because mor se ganno ejo song idaning mo goro hoda homme ai. Mo buri nitto suni se ganno, tara nitto san. And bana mo buri noi, goda Changmar jidukkun gan suni ba music premi jara agon, bekkune honna logara se ganno noi najode dega ji social media-t ekkore viral. To siddo ami se ganno do sunibung definitely. To se ageyoi hoile, mui pijo guribar sem, ei je ganor jogodot tui je ecchuj, hene hene mane ei ganor jogodot ele, hengeri sok jagilo ai? Hoda hobar akke bekkunore juju janang mui. Gano jogodot actually mui sigonottun durinei classical sige do mo baba. Classical singing gottung mui. Hintu mor hono se nene gano jogodor, gan gebar hono dap no elo. Mui najidung Biju nach. Te baba more mari mari pidi pidi te classical mane sige do more. Classical gano mattore do mui, accha, ekkere ei somoyanot jemen hara hobar somoyanot mui jokke school-ottun firi dungoi, ekka gum jei jai, jokkene nahi mui mane hara hobatte ei somoy, ei se somoyanot baba more gano mattor daginei more te gan sige do te. Accha. Hub mono duk sokke mor. Mui mane hitte gan sigi pang. Najor sokke lode. Ei mui najidung, he, sigonottun durinei. Ebon ki mui jiddur hobor pang, Tripurar moddhe begottun child artist, begottun age ebong begottun be child artist elunge mui. Accha. He, mui 3 bojor, 3.5 bojore stage perform gocchonge Kanchanpurot. Te sekkettun duri mor se najo sok elo, mui najidung. Te tai bili mone no goccho mui ikke naji janong, mui naji no janong ikkine, mui just sigon thagote najidung. Accha. To, hi honne, pidi pidi do gan sigi peyong. Te se jeredi ui class 8, 9-ot udinei mui ekka ekka hi jemen kobita ligidung. Se, accha, kobitar iye chonde mui ekka ganodo sur dibar chesta guridung. Te jokke class 9-ot poridung mui, sokke ekko ganot mane sur dong mui. Te se, accha, ganno ek dilen, he, obossoi, ekdom obossoi, obossoi. Sino to gano mottun ekka guri monot agede. Hingiri jani, sen tumi abar more aji no do, ekdom comedy type-or ganno mane sokke emotion elode ai. Se gano line-o elode. Hi honne? Mor, o mor pottom rajhumor, pottomot dega rajhumor. Sigon sigon sokkun mide mide ajibo monot bani thai, o mor rajhumor. Class 9-ot thagode se ganno pottom mui mane sur dibar chesta gocchong. Hintu se jerendi mui laje se ganno gei oi no parong. Ejo song no goroj? Ebo song no gang mui, se ganno complete oi no oi. Sale hintu sibere tui ebar next time sibere tui iye gor. Pogodang gor sibere tui. Di tin line-or se gano surbo mui sibe monot age jiddur, ei siddur tomare gei sunelung. Sibe actually oi notun notun jara gaburi dagi, taratte bej sajibo de ai se obode ai, te muiyo do sokke ajole ekka ekka gabur ongotte ai, class 9-ot porong. Te hi honne? Se poredi aste aste jokke college life-ot elung mui. Te college-ot mui oi hi honne college freshers-ot pottom mui sokkene ikko gan giyongoi. Sibe olode Oi ganno elode, "Pottom pottom pojpana, jinghani tore gojana, lajang lajang monanot, bori gelo fagunor bagan." Ei se ganno mui college-ot freshers-ot first time giyongoi mui sibe, he. Se ganno do sibe mui ekka hoda hong. Se ganno do ma sekkene bojoman gurinei, sibe do ejo song sole, sigun do ekkore evergreen gan, sotti hoda. Wa, sibe sale tui giyocchi. Tade siyan ami hoboro no pei. Ek bakko manye hoboro no pan, honna gar, honna no gar. Ecche degor do, bhei lok bon lok, ecche emon ekko mane artist toma mujunge, aro hobor peba, balokkani age, balokkani age, loge thago. De, de, te sale ja. Se ganno, actually se dhunno sibe mor compose gora noi. Se dhunno compose gocche de mor pisi, mor chotto pisi, mor sigon pijei, Taposi Chakma. Se dhunno hintu te gei no pare, tai bile mane ekkan songkoch age. Te se poredi te tattun mui mane loinei loi siber ontoragun mui change guri dinedi, accha, hon sonot jani do puri pelelungoi, sibe MB gora oye. Accha. Se pottom pottom hojpana gitto. Te sibe oi 2000 senyen sonot mui jokke college-ot elung, sokkene Tibiregune dol diginei se gannore, Tibire hodadi mane iye guribar siyon, bujo? Dub guribar siyon, dub gurinei gebar siyon, dub gurinei gebar siyon. Te sokke mui hoyonge na, se gannore ami iye no guribong, mo loge jigun Changma student elak, tara no don more. Ayo. More honne ami no dibong sibe. Sibe ama Changma jadotte ragebong, sibe Tibiregunore no dibong ami, he. Te accha, siyen hoine hoi do ar no olo ar, sibe singiri oi thelo. Te ui Bel Gelo cassette-to, jibe nahi Tripurar pottom mane cassette bar oye, accha, jiber producer elo Bishal Chakma, Bishal da. Te mane sokke more hoide bile Dimpi ami gan bar guribong, bile jei. Te hi honne, mor sot dibe gan elak sot. Nahi tinno. Ikko iye duet elode Pande Chakma loi. Ei iye, accha, hi honne, poile se Bel Gelo cassette-to olode Tripurar pottom iye cassette amar idu Tripurar moddhe. Accha. Sokke do eniyen YouTube-or jugo no elo. Te sokke elode CD jug. CD. Ei, iyet baji do, disc-un bo baji do, eniyen. Te jiddur monot age, sibettun ei ganno elode iyebo. Pottom pottom hojpana ganno elo, plus dui number olode mor iye, hojpana je nang se do bul noi, hiyo jone phul hon phulo do noi. Ei se ganno. Te aro ekko gan elode, mujunge ei nei tui, hari loyoj mo monan. Mujunge ei nei tui, hari loyoj mo monan. Hokke hokke tui hari loyoj mo monottun monan. Oi, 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 oi. Mujunge ei nei tui, hari loyoj mo monan. Ei se ganun. Hoda ganun do dol sigun actually. Te sokkene pottom pottom jigun jigun sokkene bar oyon. Asole bekkun dol. Ejo song mane sigun sunide han suk lage. Te se ganunor jere mor hiju ekka stop jiyegoi. Mor, accha, te career-otte. Hitte gelo sen stop hengeri gelo? Career-otte ok, ui mo porashunar khatire ok, mor 2000 se poredi ekka stop oi jiyegoi. Te se poredi 2011-ot sombhoboto arokko cassette mor uddoge mui nigileyong. Siber nangan olode, cassette-o nangan Nijeni To Hai. Accha. Se Nijeni To Hai cassette-or bek ganun do monot nei. Hintu ikko gan, ikko dibe gan jigun monot agon mui tomare sigun iye guri dongor. Ikko elode, elel muro muri tarum jarot, berangor huji huji, jhir jhir pani ani lami eje, mon murogun pari pari. Gai gai icche berangor mui, git gei gei mono suge. Elel muro muri tarum jarot, berangor huji huji. Sibe sale thik ecche di. Oi. Ar sibe do, hi jani hoi, prai mui mone gottung Bangladeshot mane Bangladeshor hono singer-e giyon para pedung sini. Ei se noi, actually mui dekkonge hi sokkene do ami idu save guribar moto otoba singirinei bar guribar moto YouTube channel-o no elo noi. Accha. Otoba muiyo sokke hobor no pang. Se disco darai bar oye, cassette ami mane jiddur pare sell gora oye, se iye nijeni to hai cassette-to. Ar ikkine hole do eme noi, se ganu noi mottun nei. Accha. Se cassette-toi mui areyong. Tobe ekjone hoyede, Bangalore-ot ekjone bile save guri rageye, ei siddur. Mor ebo song mane sigun collection guri no parong, mo nijo gan, nijo cassette, hintu mui sigun mui arei pellong. Te hiyo jonor jodi thanne oi, sigun kindly please mui mane idur request gurime je mane ekka jogajog gurine oleyo sigun ekka padi dibar chesta goccho siddur. Te iye di hi jani hoi, sekke do jekka tui hoyot. Ekke ajole tui bade aro do manuj ela agon ni. To sekke ui je ganun jekkene tumi baneda, sekke do aro idikke dhoronor tui jemon hole sekke YouTube-o iye no elo, mane technology settoman unnoto no elo. Unnoto no elo. Te osubide do definitely face oye parapang. Obossoi, obossoi. Idikke dhoronor osubidar sommukhin oyo sekke tumi? Sokke do jemen duri iye hi honne recording studio bana Agartalat elode. Accha. Te tor Agartalat jana, ejana, hoito mui jokke college-ot pocchong, sok iye Agartalat toi pocchong mui. Hintu mo sarayo aro je mane iye jene jei bile Agartalat jene jei gan recording gottakkoi. Siyen mane hoito ba no elo hinettei ecche hoito siyen iye bar no oi. Ayo, oh, ayo. Siyen protibha hoito ba bekkunor elo. Hoyekjonor elo, bekkunor no theleyo. Te tarar hoito mon seleyo, tara mane recording guri no paron. Te ecche jukko arekkana sohoj oi jeyegoi ago tulonai o. Te hi honne, sette idduroi homme, jigunor oi nahi gan gebar moto siyen mane protibha thaide oi, tumi nigili ejo. Ekkere mane ama Changma somajotte oi, Changma jadotte ok, bekkunotte mane tumi nigili ejo, jar jar protibha age. Te jar jar protibha degenei, dol dol gan compose gurinei, hi honne ama jattore tuli dorogi, otoba ama sanskritiganore tuli doro. Ei siddur mui janan dim bekkunore. Na, ejo sum noi, ejo sum noi, kuri no dim. Ekkan hoda hobi guri. Accha, ho. Te di, hi jani hoi, degor do kuno bortomane je ganun, obe ni ekkana ikkini bortoman je kuno recently je ganun solodon ar ager je ganun, hide hottoman difference age, mane hottoman pattokko age bili mone goroj? Sen sekke sigun gom elak nahi ikke sigun gom? Sen ajole mui iddur hobatte jem, somoyo loge loge bek hijur poriborton oi. Te sokkene elode jemen dor melody, jemon ami iye doi jei, hodar hoda mui Hindi ganor iye udahoron dinedi hoi do. Jemon Lata Mangeshkar dagir gan otoba ikke diner gan. Bile ikke dino ganun harap, mui do seno hoi no parim noi. Te sekke dino ganun melody, ikke dino ganunor style alada, sokker ganor style alada elo. Te tai bilinei ikke dino ganun je harap seno noi. Karon jugor sate bek hijur tal mile sola pore. Ikke jugor gan jenaniyan amaro se jinisani sei sei. Amaro senyen guri gan banana usit age. Recording-o process-an sekkene ar ikkinor hottoman pattokko? Sekke jut elo na ikku bej jut? Mane recording gotte. Jemon sekke do mui moddedi notice gocchonge, jemon Bollywood-ot tara gan gedak agede, jemon se Kumar Sanu tage jokke gedak, sekkene dekkonge tara hodokkun egobare ganno thum gora lagedo. Mane retake guribar somoy no elo. Retake gorile pura ganno borbad jedegoi. Aro pura preparation loine pura team loi bojine tara guri pedak. Sekke toma lokke sedokke elo nahi? Na, sene no elo. Ami jemon onek gade gade somoy, gade gade onek somoy ekka theborok hai, hitte bilinei siyen ekdom final vocal de pore, bekkunotte siyen iye odo, ju odo dol mane guri sunibar. Te senotte hi honne dole dale recording guribatte gele do arekkana mane polish-or dorkar age. Ami khali golai jiyanian guri gei, siyenore de ontoto ekkena gosa maja gora lage do. Te se jinissan jemen dor siyen noi, ikke jemen mobile ecche. Bai mobile-edi ami hoito musician-unore bile hi honne music compose guribatte bile bana vocal-lo di padelei mane tara music compose guri don. Hintu agedi dinot do siyen no elo. Amar direct mane studio-t jeinei je mane barongbar mane again and again ami studio-t jei per hoito ok suja ok, ami je jei per, hintu ikkine dinot olode hi, Tui music kan compose gurinei, compose guribatte gele tui bana by mobile phone odi tor vocal padele or, te final recording otte tui bana studio-t gele or. Oi, oi. Te ikke do jaga jagai motamuti ekkan studio age. Age. Idu amar Hai Hurio studio age. Agedi do bana Agartalat. Te se Agartalat do sokke jeyede amar sokke by train-o no elo. No elo. Ikke do train-o ni oi sujog oye, subide oye, train-ot udile lungelo. Te aro ekkan hoda di, sekke do tomar emon system settoman iye no elo parapang. Judiyo tui settoman puroni amologo manuj noi, je hom be ai, tui jokhon se CD hoda hor hene. Hi jani hoi, oi je gittun gade solat onek somoy ekdagi vocal-un ekka clean no on, mone gor, poriskar no odon gade somoy. Te sekkene ekku do ekkan features age mone gor, se software-or maddhome, DAW software-or maddhome dhorichi, sigun auto tune, toto tune, auto tune, toto tune lagei di dai, thik guri dun, oni? Onek kichu dhorichi jibir high scale-e gain o barer. Tare se software-or maddhome sigun high scale, high scale siniyo tara manage guri dedon ukkun. Sokke siri, se je facilities ani elo. Siyen toma somoyot? Actually, mui dole hobor no pem se proshno-gano uttoran. Ekko iye, jemen recording studio-r je malik, te oi di paribo de. Accha, accha. Mo hai se uttoran mui gome dale di no parim. Te mor do se high scale-ot mane mui mone gorong mor problem no oy hene. Te mui se iyegan, dubidagan mui face no gorong. Accha. Bana high scale-o noi, dhorichi ekdagi agon none, dhorichi pura gannor je rhythm-an age, gannor flow-te ba beat-uno loge loge dhorichi tar no milil oi, ta vocal-o no milil, tar loge haba jar. Haba jar. Te beat-unor akke galloi nole pore galloi. Te ekko do sidikke ole yo matching guri di paron, oi, jora di dai, oni, sin hongotte. Sekkene do se jinissan hong, sin hongotte, se jinissan elo ni sekkene? Elo, se jinissan elo, sekke elo, elo, elo. Accha, to do hong, settoman do ar puroni amolo mane. Na, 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 elo. Accha, te ikkunu sale arekka, hi jani hoi, oi, se gano jagadot eji. Tor jidukkun aaj obdi gan geyoj, actually hudukkun gan geyoj? Siyan hole do muiyo ekdom iye oi jemoi. Mane ekkan around, ekkan approx dhorich. Nijeni to hai bot 12 bo, er poredi Belgelo bot tinno, ser, tinno, ter poredi tor dhormiyo gan, dhormiyo gano geyong. Te ekko, te 12, 13, 20, 25. Near about 30, 35, 35 senne no ba. Sekke bak, idot no ude. Idot no ude. Te ser tar moddhe esin hom nai mui. Tar moddhe begottun tor nijer, nije gene nijer gom lakke gan hubo sittun? Nije gene nije gan lakke. Mane ami do onek git gei. Tui do gai, to ganun do ene no doubt bekkun dol. Se poreyo mane tor sittun jani poredi mane tor hubo mor favorite. Begottun favorite. Jemon Jobin gore hoi jeye, jemon tar ekko gan hubo Mayabini, sedokke Mayabini, oi, oi, thik, accha. Sedokke tore tor ekko hon ganno tor nijor moddhe favorite age? Mor begottun bej favorite olode se Pottom Pottom Hojpana gan. Pottom Pottom. Sibe, accha, sibe, sibe hone Bangladeshe hono iye gore loi na hi hotte? Na, Bangladeshe noi. Accha. Se ganno actually jokkene nahi Bel Gelo cassette-ot gora oye, se poredi aro mui nuo music-koi, mui aro sibere nuo gurinei baneyong. Pottom Pottom Hojpana gitto. Accha. Jibe Bel Gelo cassette-ot puron music-koi elo. Se iyeganore change guri guri. Accha. Mui aro nuo music-koi gai gai mane oi sen hon sonot obo, duri 2020, 21 sonot mui mane sibere nigile nagala ekkere. Accha. MV gora oye, mo channel-ottun sari de oye. Accha, tor do channel age? Te hi nange channel-o? Channel-o olode DC Music. DC Music. Dimpi Chakma, D for Dimpi, C for Chakma, C for Chakma Music. Accha, accha. To bhei bon lok, dir ganun sunibar porane hole, definitely, hi jani hoi, YouTube-ot jeba, YouTube-ot jeinei DC Music gurinei search guribagoi, gele degibagoi, sini rago ta sehera bo sut gele do degibagoi. Upcoming do onek gan ebak aja gorong. Accha, di, mujungedi aro gan ebak planning age ba hiju legi toyos already? Already soler, recording soler. Accha. Mui sangotte hi, jemen dori je mo ganun beshirbhag oi romantic plus mane oi natural beauty ninei mui compose gorong ai de. Te mui sangotte jemen item song un, bishesh gurinei, with alcohol-o ugure mane mui wordings un mui singiri no bujinei. No bujinei. Mui hiju onno darai, onno darai nineni mane ekko item song banebar mui iye gorongor, Chesta gorongor, aja gorong. Mane mui sibe hobare hobor no pem, manjo monot mane sen huddur mane sara jagei parim no parim sen mui hobor no pangor. Sibe hi processing soler na? Processing soler. Motamuti compose oi jiyegoi. Hoi dinor moddhe suni pebong, dhori ba hoi mach lagibo, mach do hajar no lagibo, nahi? Accha. Mach lagibo, hitte biline tor recording or bepar separ age do. That means next Bijubot. Next Bijubot maybe mane mui iye guri parim, toma mai focus guri parim. Accha. Te mui sangotte item song uno mane dol dol wordings, mane dinedi, word dinedi jate ami suni pei, jate sot mane hoytoba alcoholor mane word no than. Oi ek dagi iye goron. Puroni buro buri gune jol goron. Othoba jigune nahi ekkere iye manuj agon sigune hon. Na bile hi alcoholo ugure mane iye goro. Ei sen mane madabot nineni mor ekkan dara jagede je alcoholor se word-to bad dinedi, sot mane dol hiju hoda, othoba comedy hoda, othoba hi honne, jemen, ekkan hi hom, somajore janan diber hoda, gom hissu janan diber hoda, lone loi item song oi pare kina, mui mane se bishoye mane sinta dhara gorongor, still sinta dhara gorongor. Aja gorong mui Biju bakke se item song-o mane manjore mane iye guri parim. Okay, okay. To ami bacche age se ganno to definitely ami sunibong, ami aoje bacche age. Ar ami iyeno hobor pei se gannoyo, se gittoyo jode bode gurinei trending-ot solibo. Karon, accha, di mui aro ubode jang ekkunu. Te Donobi ganno jokkene tui sibe je baneyoj, sibe do actually tar, tor loge sot oi se FM Bru na hi ekko biret, tareyo bege sinon. Tar loge hiju iji mane teyo sot hiju mane oi se te rap-an gocche de. Rap-an gocche. Te tar loi hengeri tomar iji olo, mane hengeri connection olo? Mor ekko bandobi agede, ami ekdom child, iyettun duri, sigonottun durine ami ek jagat dangor oyei, ekkan gangot gadi gadi mane dangor oyei. Accha. Sadhona gurinei. Ei Tibire artist ai sibe de, Rengya artist. Te ta through te mui mane pijor gocchong ai bile iye omuk honna. Mui actually FM Brur mane iye siyonge ai. Te siyonge tar motamuti ekkan modern jugor mane tar talent dekkong tattun, mor hiju ecche dinot solibar moto hissu mane ekkan talent age. Oi, oi. Te oi, te oi first-e FM Bru oi mor DC Music-or ikko, ami Rubel loi giye de gan, Bangladeshor Rubel. Oi, oi, Bangladeshor Rubel. Te amiyo gan gai di Rubel. Ei, tar loi ikko romantic song gene ge ui se mo DC Music channel-o mui start gocchong. Te se gannor MV bo jokkene nahi iye oye, mane channel-ot dong mui, te channel-ot dinedi hi oye, FM Bru sibet mane dol dekke gurine comment gocche. Accha. Te tare sange ikko new face othoba mottun hitte jani porene holo mane ta siyen bijirebar. Accha. Te bijirene sange, o, iye, hi honne, ibe ikko tarar Tibiregunor moddhe ikko motamuti utti boyosor ikko guro te. Mui sigon guroyo hom tare, hitte biline mo boyosano tulonai sele, tare sigon guroyo hom. Te hobor loyong mui, mui se mo bandobibottun. Te hoide mo bei put lage, senanye. Te mo bei put lage hone, accha. Te, teyo hi honne, te tare, te nije nije mo loge iye gocche. Mo gan dol dine de, tattuno bile mo loge mane iye guribar porene hoye, hoda hobar porene hoye. Te ui more te aunty sombodon gore, aunty gurine dage. Mui de masi. Te hi honne sange, jodi mane enanne gora jai, bile talloi. Bana se ganno noi do. Just mane Changma gan, Donobi gannot mui tare repot. Hintu mo channel-ot mui Tibire gano mane Tibire gano geyoi? Tibire gano geyong. Oh. Enki mui ittur fortunate iye homme mui mo hobalan gom homme. Se je dibe Tibire gan mui geyong, ekdom dongo, puro mane super hit oye. Super hit. Tibire ganno. Sibe gannor iye gan olode Rongo Bazar. Te se ganno do suni lagibo sale, se ganno do sunibong ami. Sibe etto views jeyon, etto views jeyon, mane puro amok Tibire guneyo amok oi jeyon noi. Tara ganunot iddur iye no jadon, ikko Changma mile ine mane iddur ikko Tibire gan genege sot mane iye palloi. Te FM Bru loge sottunoi porijoy. Te talloi aro ekko gan geye de, ikko do Tibire gan, aro ekko gan geye de olode Tibire ar Changma gane mix gocche gurine. Accha. Te se iye gano mui mane hoyonge ai, bile Tibire ar Changma gane mix guri guri ami ekko gan banebonge. Te sibe banelong. Se ganno nangan olode Rickshaw Gari. Rickshaw Gari. Rickshaw Gari. Te se Rickshaw Gari ganno yo DC Music channel-ot togele peba. Accha. Te sibeyo ekkere super hit oi jiyegoi. Sibeyo ekkere million views. Te di ekka sunibar porane hotte ganno. Ekkare ekkana ekka hunune di sebe. Te mane ek dilen. Rickshaw Gari sibe. Nangano do degar, yo obode dokke lager, taxi gari loi sibe dokke dokke type-or mone gor. O se Rickshaw Gari gitto olode, "Anglai nonglai ni chungke gari ma pai nai, aine no pai chama rika ma tong nai." Singing gano. Te meaning an hi, meaning an hi? Sen olode more gari loi dili, accha, mane tui judi more gari loi dot, sokkene mane mo sanyen Changma milere tui mane propose guri paribi. Toba attempt guri paribe je. Mane Changma mile to sohoj noi podana de. Accha. Mane more gari loi de poribo, mane mor gari sai, otoba mor enen sai, sai type-or ai hodagan de. Mui jiddur FM-ottun pijor gurine hobor peyong. Sale se gannoyo to channel-ot? Ei, mo channel-ot age, emon ki sibe ekdom million views jeyonnoi, sibeyo Tibirer iyet jogodot ekdom super hit oye. Di, ei je Donobi ganno, Donobi ganno tui nije roji hocche, indi kucche na honna legi dun? Ei, Donobi ganno moroi compose gocche. Te sibe je MV no gocche gurine edok viral obode, asole muiyo hobor no pang de, no ole mui MV gurine. Sibe do actually sibe loi video yo noi, mane MV goranayo noi. MV guribar akkei sibe edok viral oye, babi no parim, mui nije babi no parong, bujo. Te hi honne, FM re hoine hoi, oi teyo hintu abar more MV gotteyo bol dede, FM bro. Te more hoye, "Aunty, tui ibe engiri bana audio gurine no saris, bile ibere ekkere MV gor." Ma duro, ibe faltu gan. Ibe sidur no je, iya, no obo, mane, accha, sannen iya noi, joke sibe. Emne bana audio iya thok, mui MV no banem sibe loi. Hintu sibe je edok viral obode, muiyo mane hobor no pang. Sibe loi bana tui viral noi no. To gano loi hudukkun mile viral oi, hudukkun hudukkun followers hamelak, hudukkun hudukkun followers olak orani. Ukko ukko tenga hamelak, se reels-o baje baje. Ejo song do soler. Te begottun mottun je hoi pemme, se reel-ot jidukkun sigon guro nachon, otoba jidukkun mile, gabur mile nachon, bekkunore dol dekkong. Tobe begottun bej gom lakke de mor Tracy nachan. Tracy. Tracy etto dol gurinei mane, iye, Donobi ganno loi nachche. Ta iyegan deginei mottun hub gom lakke. Mui comment guri peyong. Accha. Te comment gurinei oi hi hojone more mane mor loge abar se comment-ot hoda hoyon. Te mottun hub gom lakke Tracy nachan. Aro ekko se Donobi ganno loi balukkun do comedy-o gora oye, comedy natok Bangladesh-ottun gora oye. Te sittun begottun bej hi gom lakke, ecche tumi judi ei show-bo so, tomare mui ekdom dhonnobad janang. Mui aji peyong tomar se comedy show-bot, comedy natokko. Mane ikko mile te hi honne jene je se Donobi ganno loi reels banalloi. Tinno mane indi gabujje phone igillonne mugor duri. Mane Donobi ganno loi je reels banebo tare ami mugurebonge. Hi hanga oi song gurinei reel banana. Te tara mane tinno serbo moro mane milinei sade sade ikko milere peyonnoi Donobi ganno loi reel banette. Ei hoye, tore hoye de noi Donobi ganno loi reel no banebatte hoine oi tare dilak dumur. Te se mane, "Ai, oi, oi, da no banem, no banem, mui onno gannoi banangotte," hoine ar no banebar gurinei mane je se comedy natokko gora oye. Mottun se comedian bari gom lakke, bari gom lakke, jara baneyo, tarare mui ektal hojpana janang. Dadi, jidukkun singer agon, bishes gurinei mui Bollywood-o singer-o hoda pujje gurim tottun. Hon singer bore gom lage? Mor Bollywood-o singer-or moddhe begottun bej Shreya Ghoshal-oi mor posondo. Shreya Ghoshal, bortomane ekko trending. Shreya Ghoshal mor hub posondo. Ar iye, ar iye, male singer-or moddhe? Ar male singer mottun gom lage Arijit. Arijit ore. Se agedi mor begottun bej gom lagiddo iyere, hi honne, Udit Narayanore. Ar Sonu Nigam do eloi oi. Ek hodai hoi parot mane bekkunoi gom lage, hintu tar moddedi hoyekjon special than do. Te Udit Narayan, Sonu Nigam, ar ekke dinor moddhe Arijitore gom pang ar Shreya Ghoshalor. Dimpi di hi gotte alsi gore? Tor icche hono icche hon haman gotte alsi gore? Hon haman gotte alsi gore. Mottun sajode alsi gore de. Accha. Jokke nahi makeup guri gurai mane saji pem otoba hono hissutte, ekka duri makeup guri pem noi, ese jinissan mottun alsi gore de. Te hidikke lifestyle gom pach? Mui ekdom simple lifestyle gom pange. Jemen doro ecche mane adamot baji thade. Mottun se town-o lifestyle mottun ekdom gom no lage. Mor mane adamot oi gom lage. Adamot khula mela prokritir mane sabat mui mane thebar gom pang mui. Mui hono somoyot judi mane ekkena gurinei somoy pange oyo, mui ei se iyan sa baganot mui berai jong. Gai gai oleo berai mui. Mottun settoman mane ei gaj pala agaj mottun hub gom lage. Oi, oi. Mane jorna pele do ar hono hodai nei. Gittuno do dol sedokke hiju thai tor se hoye senotte gittuno. Ei senottun buji paro. Kobita yo dol ego. Ikko kobita sunibai nidi? Tol dikke kobita. Kobita. Ikke do monot nei mottun. Accha, kobita. Sagor agon hintu kobita hintu. Lekkong mui emen ki, recent mui mor Bangla kobita. Mor Bangla kobita dene de mor recent Mizoramottun, hi honne Mizoramor artist, se tarar sittun ikko officer, Romesh Tongsunge gurinei, art and cultural officer. Te mane nije hub mane more iye gocche, Bangla kobita bo suninei. Te se jere mui dibe tinno tare kobita padeyong. Te idu jidukkun Sahitya Academy agon, tara yo sob somoi mane mottun iye thai, hi honne, mottun kobita lobatte, kobita ligibatte, more hon. Hintu mui siddur tarare mane di no parong mui. Hobitigun di siguni Changma baje legocchi na Bangla? Changma bajayo legong, Changma bajaro mane ene do kobita maestro agon sagori mor. Gorot, so, se do. Changma bhasha diyo legong mui, Bangla diyo legong, hitte. Accha, di aro ekkan hoda, iye, tui do, I think, ganot hiju award teward do peyos parapang gan peyong, peyong. Sin do no hole amar, sin hitte lugotte, sin hitte holi gorotte. Accha, sin homole? Pottom gano award peyonge mui Ranga Hadiyen ganno loi. Accha. Se gannor dhunno olode, "Ranga hadiyen boi rologe, uri uri jai, hala pinon pinine, agong gai gai, o agong gai gai." Se ganno. Ganno najole dol gecche guri, bojoman dol. Te siguno ei YouTube channel-ot pa jebo to sut? Sibe YouTube channel-ot peba. Sibe actually agedi duet song gora oye, hintu se duet song-o YouTube channel-ottun tuli dinedi aro je nuo music-koi tumi Ranga Hadi ganno by Dimpi gurine gele peba. Accha. Te aaj porjonto ui mela gano ama Changma mai hono jone no banan. No banan. Mui iddur mane information mane dongor, bile mo channel-ot gele ekko mela gano age se. Accha. Mela gano mane ekko age. Sogo Pani hoine hoi ekko mela gan mane age, sibeyo suni pariba. Ami ingili ekko ekkana iye oi para. Ene do to sidur do ami jei no paribong. Ekko mela gan ami ekko baneye. Accha. Tomon to brother oi guri gorai ekko milere dinei gan ga baji de. Surun de ami iye gocchi, ami baneye. Accha, accha, accha. Hoyekdin pore je degibe, hoyto ba ami edokke video akare no banebong. Amar crazy kalakar bot ebode ai. Sibeyo aja gorong je dol obo. Na, na, dol obo, dol obo. Ebong se chestagani gorana dorkar age. Nohole protibhagani lugei thei jebogoi, no nigilibo. Mui settei bekkunore ei hodagan janan dongor je bekkune mane nigili ejo. Jar jar kobita, jar jar gan, legibar sok, lego, tumi no lajiyo. Ui jemon mor pottom ganno mui legi lugai mui sibe ar no banangar. Hintu ei mono bidire mor mane bajodei age mor se ganno. Sibe hitte ekkanatte iyo odura guri toyocche. Te mujungo dinot sibe iye guri mui paro no? Mui je chesta gurim se ganno mane. Karon sibe pottom git odura hitte te do. Se do honna lawara iye oi para. Pottom hojpana, pottom hojpana odura oine thebo. Se ganno mui nigilebar chesta gurim, buro oleyo, mui jodi susto thange oi, obossoi nigilebar chesta gurim sibe. Aja raga. Tedi aro hono, hakke do ene do ekkana belano ekko dubi gelogoi. Tum guribong, bej somoi no lebong, di ekkan hoda piju gurim je lastedi. Thik age. Mane hidikke dhoronor manuj gom pach? Hidikken dhoronor manuj gom pang bolte, personality ai dore je hidikke type-or ai, hidikke mor type-or. Olode mui begottun bej gom pange mo jibonot, mui jiyen nahi mo nijot, mane nijore mui mane iye gorong, honesty. Honesty jinissanore mui hub dam dung ebong mui mannottuno sen mane degi dung sang, se honesty jinissan. Te se poredi bagi ja hissu. Ai. Honesty thebo Ar bekkunotte moitri thebo, bekkunotte hochpana thebo. Mane mor se jinissanoi mui mane mor nijore nije siddur apply guribar sang. Ar mannottuno se jinissan mane mui degi dung sang. Se jinissan thele hoito amar jattot aro ami unnoti guri paribong. Aro ami dol dol bek hissu mane pei pari. Arekkan hoda, dejor, Bangladeshor je gaan ba gittun ba sidugor je music ho ba sidugor gidor dachchani loi idugo gidor dachchan hottoman partokko age bili ba hottoman similarity age bili mone goro tui? Bangladesho ganun tara environment-o ugure. Te idugo ganun ama Bharatborshor culture-o ugure. Te Bharatborsho oleyo aro ami aro ek tukra, Bharatborsho gan do biret. Te sinnittun ani ami ek tukra indi Tripura honat. Te Tripura culture-an je ugure mane depend gore ama songskriti, dorij mane se surue, tar poredi weather-or mane ekkan alada ekkan vibration thai do. Se ugure oi mane ei ganun ready oi on. Te tara dejot tara vibration-o ugure gan ready on, ei siddure oi. Jemon amar Tripura ar Mizoram. Mizoramottuno gan baron. Hintu tara vibration ani judo, ganor vibration judo, tarar mane style judo ganor, idugor style ani judo. Te hittey? Seni olode bek songskriti ugure. Sidugor songskriti, sidugor abhawa, mane tara se ugure base gurinei gan banan. Te music aniyo se dhoronor oi, othoba vibration aniyo sei dhoronor oi. Te iduyo senaniyan, ami jiyen mane je vibration an pei, othoba idu jiyen nahi mane songskriti anore mane iye gore, idu balukkun dhoronor mane ami bana ami Changma jatto no agi. Bangali songskritiyo hiju mane mixed age. Mixed age. Ei, te se Bangali songskriti mix age hinette ama ganunor dach hoito ba ekka ekka sindiyo mane dabito on, ei se nai. To lastly, di ane to balukkun gurinei somoy tore nosto guri dir. And lastly ekkan question, sin olode ei je gottal je amar Changmat jara git geye habil agon ba music composer agon ba ecche albumot shooting goron, video banei banei. To tara poidene hi barta tebo, hi message tebo tor? Tara poidene mor idduroi, bego age bekkunore hojpana thebo, ar taratte mor iddur barta thebode je hono jone no lugiye gurinei bekkune nistha sohokare, jen nahi honest, honesty hoyong mui. Seno sohokare bekkune ami jate mili juli ingje pijum no gocche gurinei ami ujei jei pari. Ejo bekkune milinei ama Changma jattore ujei tuli. Ama Changma jattor songskriti ani tuli dori. Mui sidduroi mane tarare barta dim. Ingje pijum no gocche gurinei, eke oporer sahajjo gora guri gurinei. Ecche hoito mui financially mui weak agong. Ecche hoito te financially weak age. Te mui tore hiju bol dinei, tui more hiju bol dinedi ami udibar chesta guri. Yes. Changma jattore ami singirine agoi jeyoi ebong ama songskriti enore hingirine agoi nejei pari. Ama jatto manuchunore hingirine mane dol gurine tuli, pudei tuli pari. Se jinissanor chestagan thele gom obo bilinei mui mone gorong. Bojoman, bojoman gom lagilo di. And ukko do ami thum guribong, tobe thum guribar akkedi jade jade mor hojoli thebode, specially amar viewers unotte, amar hoj peye bhei bon unotte, jara gaan hoj peye ba ei jani hoi music hoj peye jara agon tara bekkunotte tor sei he jani hoi trending ganno, Donobi ganno ekkana gei gei hunone hune thum gottong. Accha, thik age, mui hunone di sa. Scale-an budo lo oye, arekkana. Adamo dolbi mui nang Donobi, nudi nudi sajone saji, pode gade berele adi, bege domore hon dolbi. Wah. Adamo dolbi mui nang Donobi, nudi nudi sajone saji, pode gade berele adi, bege domore hon dolbi. Wah, ecche te honna no hora, poran jurelode, mono aja purelode. Mor actually mui sotti bojoman huji, And tore osongkho, osongkho, bojoman, bojoman, egotal hojpana di, amare tor mulloban somoy dili, somoy dini balokkani ama Changmar ei ganor bebar nini ba ama Changmar ridi sudumo bebar nini ba tor hiju, tor nijosso, hijani hoi, tor nijor ei je journey ganot, ei mane ei songidor je tor je journey bekkani to hodagani share gorilli. And dhonnobad di bojoman, dega obo aro mujunge dinot. Edur gurinei ecche hodagan ba ecche amar ei gopsobor je podcastor je onusthanani ottum gulli. Gom thakko belok, suge thakko, mongole thakko, aje je thakko, follow goccho, ar direyo follow goccho goi and subscribe goccho goi. Thank you.